En el principio no fue la palabra, sino la voz. La voz telilla sonora de la palabra, vocablos y... respira. La voz de papá que Resonó en el corazón de mamá. Love. La voz de mi más remoto origen. La voz, vocol oborto, oblogo oloboco, obrorso, onrodondo. La voz por la boca muere. Como el pez. La voz nace en la boca. Como el poema. Tzara, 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 Dixit. La voz errante, fonema aéreo. La voz aire pasando entre las cuerdas vocales. La I. La I. La del viento. La voz gramatical define si como La voz gramatical define si como sujeto sos agente o paciente. ¿Agente o paciente? La voz monosílabo masculino con artículo femenino. La voz piensa que dice lo que pienso mientras habla. La voz piensa que dice lo que no pienso sabe, mientras la habla. voz, que ya nada sabe. Y aún así fala y que dice fala lo que y pienso fala. mientras habla. Y canta Y como si mientras habla, supiese. la voz piensa. La voz sin palabras y se la arroja ante la audiencia. La voz cuerpo. No la tatuaje. La encarnada, digo. Au clair de la lune, mon ami Pierrot. Au clair de la lune, mon ami La voz se Pierrot. imprimió por primera vez a punzón sobre papel ennegrecido con humo de lámpara y una voz cantaba. Au clair de la lune, mon ami Pierrot, mets-moi ta plume pour l'amour de Dieu. Y esto fue en el fonoautógrafo de Édouard de Léonce de Martinville. en 1860. Y no era la voz de Thomas Alva Edison. 16 fonógrafos después. Mary had a little lamb, little lamb, little lamb. Mary had a little lamb, very little, little lamb. La voz del poema es escritura que encuentra su tono y nos habla. Dice Lacan y aúlla su jauría. Esta voz incluida que pregunta, la voz nadie de lo escrito. ¿Se escribe sola? Y la voz oída mientras leo la voz de lo que escribo. ¿De quién es esa voz? O la voz muda de lo inscripto. ¿Ya no muda? Está muda. Está muda.
Está mudando. Está mudando. Está mudando. Está mudando. Está mudando. La voz mimética de la torcaza en la enramada que cada 7 segundos interviene. Si carece de poiesis, tiene un gran sentido del ritmo. Y la voz del Ave María sobrevolando el agua bendita del río de las garzas. La voz de la ley, pero si hay justicia. La voz sí, pero no sin voto. La voz que el alma pronuncia y que heroico sabremos cumplir. Pam, param, param, param. Pam, param, param, param. La voz de mando que manda a desaparecer la voz de los disidentes. Demando a esa voz y a su ciega obediencia en cualquier Ciega punto de la obediencia. historia de la humanidad. Ciega obediencia. La voz de la multitud. Tiemblan estadios, tiranos, Víctimas a granel. La voz del odio. lengua bisturí. La voz de la musa al oído del corazón. La voz del alma del enamorado que viste en otro cuerpo. La voz amera voz de los amantes. Ah, y la voz de la naturaleza. Habla. Pero Pero ¿quién carajo le escucha? La voz tempo de la conversación que teníamos, ahora interferida por 5.000 millones de teléfonos ¿Aló? celulares, ¿Aló? sonando al unísono, Sí, no gracias a la no te puedo Tele-Ringtone, escuchar. organizada por Habla un poquito más MMITSS alto. Mac Move Un into the poquito más Satellite ¿Un poquito Sidral. más alto? ¿Hola? La voz de la conciencia. Voz evidente. La voz vidente de los oráculos. Única máquina del tiempo. Y la voz raya que no cesa. Cuerpo eléctrico de los poetas adictos a la poesía. La voz hermética. Entrar uno en la voz. La voz pez y punto. A tramo de aire. Algo pasa por la voz. Esto pasa por la voz. La voz dicha. La dicha de la voz. Y la voz poesía, con o sin tinta, siempre es voz distinta. La voz beauty is truth. Truth beauty. De cuando Keats expulsó a Platón Del ring de la poesía. La voz del latín vox, vocis. Caja de resonancia, la Pandora. Y la voz furiosa de Plutonio, cuyos escupitajos queman durante años los huesos de la gente. La voz expansión polifónica del universo, manda la voz. La voz que guía a los sonámbulos por las cornisas del sueño. La voz partitura oculta del inconsciente. La voz cable a tierra del que está en coma, hablale, decile cuánto lo querés. Y la voz de la razón, tan perfecta ella hasta cuando tose. La voz incesante vigilia de los locos.
salió el diario de su barrio. La Voz. No deje de La comprarlo. Voz. Salió La Voz. La Voz, La Voz. La Voz chamullo, chamánico, La Voz, churrinche, diario. telúrico. La Voz. La voz que entiende mi perro y atiende mi gato cuando les hablo. La voz parca. La voz de la sombra. La voz presencia. La voz de les amigues. La La voz de mis queridos muertos que escucho clarito al oído. La voz propia que finge ser igual a sí misma. La voz yo de mi otro hablante. ¿Vos quién sos? ¿Quién sos vos? Todas las voces Todas eres las tú. voces sos vos. ¿Quién sos? La voz del silencio. Que Que con los años se elige qué que callar. La voz del destino. Que por fin llega a su destinatario. La voz es una flecha. La sombra es el arco. Muchas gracias.